petrokímika, refinaria, planta LNG, buat sira-ne'e barak boot, sei fó servisu ba timoroan barak. Primeiru-Ministru nonu Governu Konstitusionál Kay Rala Xanana Gusmão hateten, Natarbora iha espasu no fatin hodi sai sentru ba produsaun mina no gás iha futuru, tanba Natarbora iha rai ho espasu luan hodi hala'o projetu boot hirak ne'ebé define iha Kosta Súl. Xefe Governu hateten, antes ne'e governu deside atu hala'o iha suku Beasu, munisípiu Viqueque, maibé haree ba espasu ho rai ne'ebé insufisiente no rai hirak ne'e komunidade okupa hela, ikus mai halo estudu foun no define Natarbora sai sentru ba projetu planta gás naturál likifeitu, refinaria petrokímika ne'ebé sei konsentra iha postu administrativu Bariki, Natarbora, munisípiu Manatuto. Autoridade Máxima Governu Konstitusionál dasia ne'e husu mós ba populasaun iha Natarbora atu koopera no servisu hamutuk hodi implementa projetu ne'e iha Natarbora, tanba komunidade bele hetan benefísiu direta no indireta husi projetu referidu. Tanba ita-boot sira haree, iha kraik ne'ebá, tamañu, ketekeluan rai nian, mak ne'e kedas. Beasu la fó. La fó tanba la iha. Tanba ha'u depois bá, ha'u aprova tiha, mas depois ha'u bá, tanba iha surat mutin, ita bele dehan, oh, ne'e sidade ida, ne'e, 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 bá to'o bá, rai ne'e, oin seluk tiha fali. Atu rai atu sidade ne'e, sidade foun ida, sidade foun ida ne'e, iha leten, bele halo uma ida, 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 bee, buat sira-ne'e hotu foun araska. Atu duni populasaun, duni. Atu muda populasaun ba fatin seluk, araska tebetebes. I depois haree fali, iha sorin, iha to'os, iha natar balun de'it, uitoan, mas la to'o espasu ne'ebá. Tanba ida-ne'e maka deside tiha mai buka fatin seluk, foufoun ne'e, la hatene loos ne'ebé, la'o hale'u, la'o hale'u, la'o bá, la'o mai, oi, ne'ebá, maka tanba ne'ebá haree, tanba populasaun la iha. Estrada agora iha ne'e, mak ida kinur ne'e. Ida mean ne'e, kontinuasaun husi ida Suai ninian, mai Betano, mai to'o ne'e. Rai ne'e presiza boot. Iha fatin hanesan, Ministru Petroleum no Minerál Francisco Monteiro informa, iha fulan Marsu mai MPRM sei servisu hamutuk ho ministériu relevante tun ba terrenu hodi hala'o konsultasaun, sensibilizasaun no identifikasaun ka levantamentu dadus ba rai ka propriedade privadu komunidade nian ne'ebé mak oferese ona ba halo projetu ne'e. Ekipa interministeriál ne'ebé la'ós de'it husi Ministériu Petróleu, maibé mós integra iha ne'ebá Ministériu Justisa, Ministériu Agrikultura, MAE, Ministériu Administrasaun Estatál, ho Kultura rasik, hanesan mós saida mak ami halo tiha ona iha Suai ne'ebá, atu hahú prosesu ida para ita bolu dehan konsultasaun, sosializasaun, konsultasaun i identifikasaun ka levantamentu dadus sira-ne'e, dadus rai, maibé mós propriedades balu ne'ebé mak karik orsida hetan afetasaun husi área ne'ebé mak ami fó ona ne'e, fó informasaun ona ne'e. Entaun, sei halibur dadus sira-ne'e hodi ikus mai, se iha, Sua Exelénsia mak sei, depois o Konsellu Ministru sei deside, keta iha faze kompensasaun ruma karik iha fatin ne'ebé mak afetadu, hanesan em termos de propriedade pesoál nian ruma, ka privadu nian ruma, ne'e faze tuirmai mak sei deside. Relasiona ho implementasaun projetu LNG, refinaria no petrokímiku, iha sábadu liubá, Primeiru-Ministru tun direta iha terrenu hodi observa rai hirak ne'ebé komunidade oferese hodi hala'o projetu hirak ne'e no hatudu rai ho espasu ne'ebé luan hodi implementa projetu ne'e.